Makan dulu nih, makan. Nah, gua juga makan eh. Kalau lu kalah lu lari-larian ya. Iya, tapi Telanjang pokoknya di lapangan. Ah, tapi kalau gua bisa menang, lu lari jongkok ya. Iya. Oke, deal. Mampus, eh. Ih, bobat aja nih. Masa? Lu nyium kagak sih? Kagak. Ayam lu kali berak nih. Hidung lu kali mampet. Coba lihat no sendal lu. Oh iya, ya, sendal gua kena tai ya. Aduh, gua balik dulu deh. Ini najis. Aduh, ngurus surat pindahan rumah aja ribet banget dah. RT di rumah kagak ada, gue cariin. Mana dia ya? Tuh anaknya apa ya? Jai. Nyelekep banget lagi. Pedut kagak balik-balik lagi. Aduh. Mana tai baunya awet banget lagi ya? Jai. Ini Jai anak Pak RT bukan sih? Lah iya. Buseng nih rambut lu gaya bener. Fashion ini. Fashion rambut lu kayak ketumpahan minyak goreng. Ya. Lee Min Ho, tau nggak lu? Lee Min Ho emang siapa dia? Ya, artis Korea. Ya, norak banget lu ah. Ya ilah. Oh, ngomong-ngomong baba lu mana baba lu? Di kafe no sama lurah. Gaya banget di kafe, lagi ngapain dia? Paling habis rapat. Habis rapat gaya banget. Emang punya duit? Ya, paling dibayarin sama lurah. Siapa lagi? Iyalah, udah gua kesana dulu ya sama Yaudah ya. baba lu. Yaudah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dulu aku tak seburuk ini. Jai, tunggu aku. Jai, sore nama. Iya buluk, gua maafkan. Biar gue buluk kayak gini, tapi gue ngejreng. Gigi. Ayo kita main-main lagi. Kagak, males udah lama lu. Emang kenapa sih? Ayam gua berak no. Lo terus ngapa? Dia belum nyebokinnya. Terus? Yaudah gua males pokoknya dah. Ya, Jai, jangan tinggalkan aku, Jai. Buluk. Oh, nah ini kopi. Ada nggak ya Pak RT di situ? Gue samperin lah. Yang bukan-bukan aja dah ah, warga kalau ngadu. Yang kagak kebagian bansos. Emang gua yang ngasih. Gua cuma timbang nyatetin doang, nyampein, iya. Tuh ada lagi nih yang ngurusin KTP, yang fotonya burak, yang namanya kurang huruf satu. Tulis aja secara gua mah gitu, selfie tuh yang fotonya burak, tempelin. Gila gua gedek banget kayak gini. Assalamualaikum Teh. Waalaikumsalam. Lah lu di sini Teh? Lah iya emang dari tadi. Tahu-tahuan gua di mana lu? Lah iya, kalau minum dulu. Lah, air gua kagak diminum. Aus. Aus. Pesen aja tuh Ran. Gila. Tete. Bang gimana? Puyeng banget gua Teh. Gua yang apa sih? Bini gua mau berantem mulu sama tetangga. Berantem? Lah iya. Lah, lu guyur. Gue kasihan dikira anak kucing basah ntar. Lah, dibanding berantem mulu gitu gak Puyeng laku. di berantem mulu sama tetangga, ngomel mulu gua puyeng dah, gua pengen pindah rumah aja dah. Lu pindah kemana lagi? Pindah rumah aja dah gua dah ke kampung Dekil. Kampung Dekil? Iya. Emang apa di kampung Ampak? Kampung aku, bini gua berantem mulu, comel banget dia dikatain mulu, gembrot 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 gitu. Lalu katain lagi, yang katain gembrot apa kurus? Ya kurus sih. Ya kakeknya kurus-kurus gitu. Gak ada aja dulu. Ya, emang lu ya gak kaget mau pindah lagi lah. Ini aja urusan gua belum kelar ini. Ngomongin bansos yang mau ganti KTP segala macam. Wah, lu lagi mau pindah rumah. Itu kan urusan lu, bukan urusan gua. Urusan gua, lu gitu. Bukannya begitu, coy. Emang kenapa? Jadi ya kita kan namanya jalan ayang-ayangan sendirian gitu yang ngurus ini itu. Tapi kita ngurusnya lama, kita dikata sama warga. Habis gua diturunin jabatan gua. Iyalah. Yang ronda lagi gua. Itu biarin ngurusin dulu lah. Dulu dulu. Lu tahu-tahuan gua di mana? Itu kata anak lu tadi. Anak gua. Ah, anak lu kok gitu amat sih ya? Ngapa dia? Rambutnya kagak beres banget. Ngapa? Ya, norak lo. Eh, itu model Lee Min Ho. Lee Min Ho, anak siapa sih Lee Min Ho? Polosan lah. Polosan. Ya lu lagi itu artis Korea. Oh, Korea. Norak banget ya zaman sekarang lu. Korea kan yang anaknya Gang Aji Sastra yang kerja di Glodok bukan sih? Beda coy. Oh, siapa itu itu? main dagang anak handphone. Iya, main dagang handphone apa handphone? Jaga aja lah. Anak lu rambutnya kayak ketumpahan minyak goreng gue lihat. Mana? Ya, lu norak, norak itu mie remas. Remas. Lu lagian- ntar urusin dah surat pindahan rumah gua dah. Jadi begini, lu juga bangetan ang bini tibang begitu doang pakai dialemin, jangan pakai pindah. Emang kenapa? Lu di kampung Dekil sepi bener. Lu kalau mau ada selamatan ngajain apaan gitu ya, apa anak lu nyunatin, lu mau sedekahin, siapa yang mau bantu-bantu sono? Ya, teh biar tentram aman, Pe, biar kagak ngomel-ngomel mulu bini gua. Bukannya begitu. Eh, kasihin anak lu juga. Emang kenapa? Di sana kampung Dekil warganya dikit. Main bola juga kagak bisa gawang dua itu. Pakai main kek, Teh. Ah, ya lu ada-ada aja lu, Teh. Bukannya begitu, gua mau ngasih tahu ya kasihin anak lu, gua mah bini lu juga ya di sana tukang sayur jauh. Bukannya begitu, Teh. Bini gua berantem sama tetangga itu ngacak-ngacak sampah. Lu belain kagak? Sampah-sampah ya berkeliaran. Ya bukannya begitu, lu pungutin. Ya. Bego juga jadi laki. Ya, ilah ilah lo. Bini kayak gitu menjadi alam. Orangnya mau kudu lerai begitu ya, namanya tetap sama tetangga gitu, sama-sama butuh. Ya. Iya begitu emang. Puyeng gue teh dah urusan gue teh. Nah, puyengan gua. Dia harus begini nih, ada lagi urusan ntar gua. Urusan kemana emang? Ya namanya RT, iya RT namanya ya kan. Urusan banyak. Lu urusan banyak, badan lu kering gitu. Lah badan boleh kering, dompet dong. Ada kering. Iya. Lu yang bikin nanya, ya ada. RT. Lok, Wan, ayo temenin gua. Ayo kemana? Nyamperin bapak gua minta duit. Oke, ayo. Bapak, la ilaha illallah. Anak kok kayak nyusulin begini ya? Ngapain sih lu lagi pada? Mbak, bagi duit, Mbak. Bagi duit. Iya. Emang lu bakal apaan? Anak muda buat pegangan lah. Katanya udah bagi. Kagak. Yaudah lu tunggu situ dulu dah, gua ngomong dulu deh. Yaudah iya. Bar ya ini ya. Ayo biji mata lu suek. Bukan anak gue itu ngatur ah, ada siapa degil banget romanya. Iya, pokoknya ntar pokoknya. Sayang aja nih bawa lu nih. Pas pantaran dikit sama gue pukulin nih. Iya lah, lu tahu bapak gua gimana orangnya. Namanya juga RT. Siap dah. Ayo. Ya bukannya apa apa ya, dari pokoknya sedikit lagi gua urus dah pokoknya. Ya gimana yang enaknya dan nanti dah ya. Ya pokoknya. Ya, Apa sih lu? Gue kok kenapa guanya ngantuk mulu. Tuh, biar nggak tidur lagi. Orang, norak banget lu. Lain kali gua ngajak dah. Ya, yang namanya urusan mah kalau ada duit. Lancar aja, lancar jaya. Atur aja, atur. Gua catat dulu dah ya. Iya dah. Bilangin baba, buruan. Gua berdiri mulu kayak Astor ini. Udah, itu lu nulis lagi ngurusin buat gue ya? Lah, boro-boro. Lah itu? Gua mau ngurek-ngurek aja ini. Ada aja lagi ya. Daripada gua bete. Mbak, buruan apa? Apa sih lagi ah, ilah. Lama banget. Emang lu minta duit berapa duit? 100.000. Bujuk, banyak amat. Bakal apa emang? Pegangan. Pegangan. Iya. Pegangnya 1.000 juga cukup udah. 100 ah. Ayo 100 semua anak sengke banget. Eh dulu. Ini temen lu dari mana sih dia? Kampung Dekil. Kamu dakil. Pantes. Mukanya debol banget namanya begitu. Dulu dah, gua biar kopi dulu. Udah. Lah, mana perginya nih abangnya? Bang, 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 gua mau bayar ini bang. Bang, nyempil kali ya? Bang, lu gimana bang? Lah, abangnya mana ini dia? Tahu. Bah, mana pergi dia bang? Mau bayar ini gua? Kagak ada duit kali ya? Kamar mandi kali. Kamar mandi ngapain? Bang, dia kebebelan kali ya? Hah? Ya kayak gini kagak tahu kan. Bang, ya udah duitnya gua taruh aja bang ya. Di atas meja. Kembaliannya tak kasih anak gua. Bodoh amat dah lu mau denger mau kagak, yang penting gua bayar nih. Ayo sih, cepet dah. Dulu ini abangnya mau kemana nih tuh gua bayar dulu dah. Bang, pokoknya duitnya gua taruh atas meja ya. Kalau kagak ada nanti dia bilang anak gua. Ya bilang anak gua pokoknya bodoh amat. Ya, udah gua bayar duluan. Nah, ada kembaliannya tuh. Ya. Lu minta buat lu. Ya, gua balik duluan. Oke, siap. Siap, siap. Ente, lama banget. Ini lagi dekil. Tuh. Jadi. Anjing enak banget. Habis berak. Duit siapa ini? Itu duit bapak gua tadi, bayar kopi. Tadi nih. Iya. Buruan dah. Ntar gue hitung dulu. Ih, sabar. Eh, dapat deh, dapat deh. Di mana? Oh, masih ada kembali nih. Mana bang? Kembalinya bang? Ntar dulu nih gue cari dulu. Dah, lama banget. Ini susah banget diambil emang. Gua mau jajan ini. Ya. Nah, ini dia nih. Apaan 1.000? Lah, bapak lu ngopi berapa? Ini berapa kali? Lah, bapak lu ngopi berlima, tambah lagi satu, no, enam. 1.000 duit. Belajar gila lu bang, bang. Iya, ya, ya. Bang, bang. Apa sih? Emang ada kembaliannya emang? Ada. Emang berapa? 1.000. Buset, anak dikasih 1.000. Biarin. Tuman. Udah, balik ya. Eh, bapak emang gila ih. Emang kan kebagi. Lama banget.